ເນາະ ປາດຖະໜາເອົາຄວາມດີຄວາມງາມ Pappiṇī ādiccā ye buddharatanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Tathāgataṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. ວິດີໂອ Buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā. Yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Tayā sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalāni. Sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. ຕອນແລກນີ້ກໍ Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu devatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Vaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale.